sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, COVID-19 Incident Management Team kang Naga nakatalaan mag-urulay huli kang paglangkaw kang COVID-19 positive sa siyudad. Modified palarong Bicol sa Naga, sinuspindir ang karawat ngunya na aldaw. Duwang magkasuway na aksidente sa tinampo sa barangay Pacol, siyudad kang Naga, duwa ang nagadan. Guang Ming College, kampiyon sa PCCL South Luzon Championship 2023. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Ako man po si Antoinette Eduardo. Kami po ang sa indong magiging tagapaghatod, Bareta. Paglangkaw kan COVID-19 sa siyudad ng Naga, pag-uulayan sa ipapaapod na meeting kan COVID-19 Incident Management Team. Aram mo naman ang kumpletong details sa report ni Melvin Machado. Sa nakalihis na pirang bulan, may pasaro-saro sa nang tinatamang kang COVID-19 sa siyudad kang Naga. Minsan nga ni Mayo, subuot na i-record na nagkaigwa ka na sabing helang. Alagad susog kay Mayor Nelson Legacion sa nakalihis sa pirang simana, may 3 hasta 5 persona ang nagkakaigwa ka na sabing helang. Huli ka ini nakatala na mag-urula yung COVID-19 Incident Management Team kang siyudad para tukaron ang mga pag-andam kan lokal na gobyerno kang Naga sa posibleng paglangkaw pa kan COVID-19. Bilang pasiguro, i-meeting tapo si COVID IMT and then papaghandaon tapo ang City Health Office. Si dati tapong ginigibo ka ito. Pero siyempre, madepende man po girarayan sa kasuguan kan Interagency Task Force, kan Department of Health. Nagpatanid man ang alkalde sa gabos sa mga empleyado kang lokal na gobyerno kang Naga na tulos magpakonsulta sa doktor kung igwang namamatean. Pero for the meantime, iyon na po muna itong pasabita na magpasiguro. Kung medyo may duda sa sadiri, magpa-check up. Kung may pinagdududaan kitang kaibanan sa opisina, i-advise, iiba na sa City Health Office o kaya sa BMC, sa health facility available for the purpose. And siyempre, kung may pinagdududaan sa laogan opisina, lalot air-conditioned, precautionary measures, interventions dapat gibo. Kasabay kaniyang pangapunan ni Mayor Nelson Legacion sa mga taga-Naga na magpabakuna man giraray, urog na sa mga daipa nakakakumpleto kang booster shot, mantang may bastanting supply ng vaccine. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, negatibo ang paghiling ni Mayor Nelson Legacion sa isyu kung gigibon giraray mandatory ang paggamit ng face mask ngunya na panahon. Nagbubuelta si Melvin Machado. Day pa kay puhan ngunya ng liwat na pagbalik ang mandatory na paggamit kang face mask. Ini ang naging kasimbagan ni Naga City Mayor Nelson Legacion sa kahaputan kung pabor siya na ipasunod giraray ang pagsusulot ng face mask huli kang report na paglangkaw kang bilang kang tinataman kang COVID-19 sa syudad. Sa hiling ko sa ngunyan, day mang kaipuhan, lalong-lalo na outdoor. So hiling ko ta kung madepende ka iyan duman sa klase ng variant kan COVID-19 kung gaano siya kabagsik. Idinagdag pa ni Naga City Mayor Nelson Legacion na kaipuhan man ikonsiderar si epekto kang pinagtudok na bakuna sa publiko kung ini may epekto pa asin kung kaipuhan na giraray magkaigwaning mass vaccination laban sa COVID-19. Dapat igwaman sufisyenteng informasyon kung ano na si efficacy kay itong bakuna na ginamit sa satuya. Mayo na ba siyang bisa o nagluya na ba si bisa? Asin inuli po kayang kaipuhan na ba? Na liwat magsagibo nin mass vaccination. So halaton ta po si mga masurunod na kasuguan hali sa Department of Health. Sa ngunyan, kabalang syudad kang Naga sa Alert Level 1 kang COVID-19. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos sa mga bareta.
Kung ang ibang probinsya na host kan modified palarong Bicol tulos-tulos na kapagpuon kan sa indang karawat, digdi sa syudad ni Naga suspendido ang enot na aldaw kan pakawat. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Nakapwesto na sa Metro Naga Sports Complex ang nagkapirang miyembro kang Naga City Police Office sa Public Safety Office para sa seguridad ngunya na modified palarong Bicol sa siyudad kang Naga. May nagkapirang atleta naman ang niyaon sa playing venue. Alagad, mayo pang karawat ngunya na aldaw. Sa paliwanag ni Atty. Darcy de Lima kang DepEd Naga, nahuri si abot kang ibang delegasyon digdi sa siyudad kung kaya sa aga pa ang formalmenteng pagpuon kang karawat sa modified palarong Bicol. Suspended for today, Monday, pero medyo ta si ibang contingent kasudma day pa naabot, kumbaga na delay sinda. So almost midnight nakaarabot ining from Iriga and Masbate City. So ang pun pa kang karawat mapun sa aga. Sa Rosario V. Maramba Elementary School, kung sa'y nakabilit ang delegasyon kang Tabaco asin Legazpi, asika sumansinda ni Principal Grace Orbeta pun sa classrooms, tubig asin seguridad, ang higot na pinagmomonitor. So far po, sa Samuya pong pag-antabay sa inda, ngunya na aga, pigarapot ko, okay man po, very peaceful man sinda sa Banggi, with the presence of our Barangay Tanod and our partner PNP. Well-guarded sinda. And then, ang mga classrooms, kumusta ko, supply kang water, okay man po. And I would like also to thank si MNWD, nag-extend sinda kang sa indang asistensya. Ito mga septic tank me, pigdiklag ninda, gabos. That was Friday morning. Itong holiday baga po yan, yaon sinda digdi. Tao kan sa indang tabang. Yan po. And every day, ang mga supervisors and other DepEd personnel pong yaon digdiyo, round the clock nga ang pag-monitor nila to make sure kang safety and security kan sa itong mga delegates. Ang kada delegasyon ang may focal person na human ang nagbumonitor kang sa indang kamugtakan sa mga billeting centers na pinagtagama sa inda kang DepEd Naga. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, kanakalihis na simana pa naitao kan mga maestra kan Rosario V. Maramba Elementary School ang module kan mga estudyante na mayo mo ng face-to-face class huli tagamit kan delegasyon kan Legazpi asin tabakuan sa indang mga classrooms. Susog ki Principal Grace Orbeta kan Armal Ramba Nasala ako, sir. Susog ki Principal Grace Orbeta kan R. Maramba Elementary School, pangsarong simana ang module na sa indang pinagtao sa mga estudyante na mabuelta sa pagklase sa aldaw na Martes sa masunod na bulan. Last Thursday, nagtarao po kami ng mga modules sa AKI, good for 1 week. Kasi natawan na po kami instruction from Division Office, from Ma'am Susan, our new SDS, na araw po kayo ang magiging setup me. So before pa man kang Thursday, na-prepare na po ang mga teachers. Monday pa lang po, pighanda na ninda. Anyway po, yaon naman pirmi ang modules ever ready na i-release, pig-organize ninda. And then, Tuesday and Wednesday na exam po ang mga aki third quarter, itong sa grade 4, 5, and 6. After po ka-exam, Thursday, nagkaigwa po kami din ng rabos in preparation nga ni Kampalaro. And then, bago nag-uruli, pigpadararahan na po ning modules good for 1 week. Padagos pa sa mga bareta, siniguro ni Police Major Antonio Per kan Police Station No. 4 na bastanteng bilang nin kapulisan ang sa indang pinag-deploy sa laog asin luwas kang Metro Naga Sport Complex para makatuwang kan Public Safety Office sa pagmantener kan seguridad sa bilog na panahon kang modified palarong Bicol na mapod ang karawat sa agang Martes. Kang sa palarong Bicol, ang station po dahil yaon duman ang sports complex na kung saan ibang gaganap po sa ibang karawat, may mga tao mang kita duman na nakadeploy. Sa mga eskwelahan naman sa Grandview, sa Pakul, sa kaduman sa Don Leon Mercado High School, yaon man duman ang delegates kang Sorsogon, asin ang Sarupa, digdi sa parte kang San Isidro, yaon man dyan ang delegate po ang Masbate. May mga tao kitang nakadeploy naman para
maproteksyonan itong mga parakawat na yaon doon sa area. Sa pagbabalikan news break, magkasuway na aksidente sa Tinampo sa Barangay Pakul, Syudad ni Naga, duwa ang gadan. Iyan as in iba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip flight vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio, at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit. Naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush, at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. The Mariners Tourism and Hotel Institute is an institution that offers hotel accommodation, food and beverage services, and different programs and international cuisine. It boasts 5 contemporary guest rooms that fit to all types of guests and travelers. Room rate starts from 1,500 to 4,999 pesos only. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sospek sa pagpabakal nin iligal na droga sa Barangay Triangulo, Syudad ni Naga na nakadulag. Padagos pangunyan pinaglalamag kan PNP. Padagos pa ang paglapag sa nakadulag na sospek sa ginibong drug buy-bust operation sa Barangay Triangulo, Naga City alas 3:45 nin hapon kan Biyernes. Ang sospek na si Richard Medrano, residente kang Zone 5 Triangulo, ang nabakalanin kantidad 2,500 pesos na iligal na droga. Asin kan mari sa kainin na pulis an sa iyang katransaksyon. Tulos ining duminulag asin inapun ang sarong coin purse na may laog nin
2 pidasong plastic sachet na may laog nin illegal na droga. Ang suspect ang padagos pang pinaghahanap kan mga otoridad asin maaatubang sa kasong pagbalgar sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa satuyang police report, magkasuway na aksidente sa tinampo sa Barangay Pacul, Syudad ng Naga, 2 persona ang pinagbawian ng buhay. Nagbubuelta si Jerome Breeze. Ganan ang 2 motorista matapos ang nangyaring magkasuhay na aksidente sa Barangay Pacul sa Syudad ng Naga. Enot kay na alas 11 nina banggi sa kilometro 6 sa Pacul, Naga City kada nakaaging Biyernes. Mantang pinagmamaneho ni Jose Purisimac, 51 anyos, ang sa iyang motorsiklo pasiring sa Barangay Panikwason. Kana bigla nga maka-head-on collision ang sarong Ford Ranger na minamaneho ni Manuel Morata, 54 anyos, rason tanganing magsapo nina malalang tama sa lawas ang rider na tulos manapigdara sa ospital. Alagad pigdeklara nga dead on arrival kan doktor. Apat pa nina bihikulo ang nagkadaramay sa nasabing aksidente. Alagad may nina eridong driver. Mientras tanto, alas 11 manin udto kasod sa kilometro 9 Pacul, Naga City kana mangyari pa ang sarong aksidente na konsain. Saro man na motorista ang binawiin buhay. Mantang minamanhumani Orlando Perfiñan ang sa iyang motorsiklo, sakay ang sa iyang aki na si Jerlo Perfiñan. Pasiring sa sentro kana Naga kan bigla man na mabudalan kana sarong Toyota Avanza na minamaneho ni Mika Gonzales sa 26 anyos. Rason tanganing magrilitong sa tinampuan 2 sakay kan motor. Dinaraman tulo sa ospital ang 2, alagad na binawian manin buhay ang driver kan motorsiklo. Sigon ki Pulis Major Antonio Pera, nag-igwana nin settlement sa pagultanan kan mga embultong persona, asin ang pamilya kan mga nagada ng pamilya matapos ang aksidente. Ayo itong kan nakaaging simana, nagaiwo kita ning 2 vehicular accident sa parte kang Pacul, nga kung sa nga nagkaiwa maning 2 gadan. Pero kang si itong nailot na aksidente, nagkaulay naman si dahil ito bagang nakabangga, family driver, si biktima, saka itong si among niya, nagkaulay naman. So, sa pagtubag-ugaro, sabi kang si investigador, okay na, nagkaayos na. Si kasudman naman nga ni, nahiling ko naman, okay naman, si pamilya kang biktima, saka si inboard, si driver na nakabangga, kuya na, nagkaayos naman. Actually, may nahiling na nga ni kung kuya, may nahiling na akong affidavit of disinterest. Kaso nga lang, surat handwritten lang ito. Tapos, maduman sila sa abogado nila para maging official ito, mapag-ibusin na ng kuya, kasunduan. Magkaayos na, kasudma pa lang nagkaayos ni Sinda. Nangapudan man ang Philippine National Police na maging maingat sa pagmamaneho tanganing maiwasan ang aksidente. Ayaw po itong sa mga lalong-lalong po sa mga biyahero na nagbibiyahe, mga pamotorman o four wheels yan. Kaya po po ning dubling ingat o kung hindi po nga ni tripling ingat para po maiwasan ta ang siring ng mga aksidente. Dahil po kita magmadali dahil lalong-lalo dyan sa may parte kang Pacul, may mga parting Turbare dyan. Siyempre, may parting mahiwas ang tinampo, kulang ang sakyan. Kaya ang iba, dahil ninda na ako yan, napapabilis na ang pagbiyahe ninda. Ingatan na po ang sa tuyong sa dir dahil may po yan yung replay. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, News Break. Sa iba pang police report, e-bike driver dakop sa pagpapabakal subuot nin iligal na droga sa Banwaan kan Minalaba, Camarines Sur. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Nagpahingalo muna sa pagkayod ang sarong e-bike driver matapos sining madakop sa ginibong drug bypass operation sa Barangay Baliwag, Nuevo Minalaba, Camarines Sur. Alas 10:30 kan nakaaging Sabado. Ang suspect na si Junel Aguilando, 30 anyos, residente kan San Roque, Pili, Camarines Sur, ang nabakalanin kantidad 500 pesos na illegal na droga. Asin na-recover pa sa iya ang 2 plastic sachet na mahilog din pinagtutubudan shabu. Maatubang sa kasong pagbalgar sa RA 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs sa Agop 2002 ang suspect na nasa kustodiyan ngunyan kan Minalaba ka PNP. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, News Break. Sa iba pang bareta,
Pinanginota ni President Bongbong Marcos Jr. ang turnover as in chains of command sa Philippine National Police matapos ang pagretiro niya na aldaw ni dating PNP Chief Rodolfo Azuren Jr. Si Police Major General Benjamin Casuga Acorda Jr. iyon ang bagong pamayokan PNP sa nasyon. Si Police Major General Acorda ang parte kan Philippine Military Academy Sambisig Class of 1991 as in taga-probinsya nin Ilocos Norte. Sa Ladonin Sports, Guangming College kampiyon sa PCCL South Luzon Championship 2023. Ang bilog na detalye sa report ni junior correspondent Christine Reyes. Daing naging madali sa Faith Colleges ang laban kaini kontra NCF Tigers ninhuli taapat na score na sana ang kalamangan para sindaang makalaog sa PCCL South Luzon Championship laban sa Guangming College. Matitibay na depensa asin mainit na laban ang pinahiling kang Guangming kontra sa Faith Colleges kang nakaaging Domingo para sa Philippine Collegiate Champions League South Luzon Championship na ginana kan Guangming sa score na 88-62. Best player man si number 55, Ihabem Stephen Chibuzor na may 12 points, 13 rebounds as in 2 blocks. I'm very happy. This is my first championship with my team. I think it's impressive to be the champion for the first championship game. The school motivated me because they believed in me and I believed in myself too. So I believe in what I can do. So I think the school, they helped me a lot. Sigud man sa head coach kang Guangming na si Coach Moraya, maugma siya sa indang eksperyensya igdi sa Bicol. Obviously, masayang kami and the whole Guangming community. No, this is the first championship for our school. Again, actually less than a year pa lang kami naglalaro ng mga official leagues kasi nung pandemic lang nag-start yung basketball program namin. It's always a very well-run tournament here sa Naga, no? That's credits to Sir Mario, no? Organized, merong coordinator kada team. They make sure everything is on time and we're very thankful to the city of Naga, no, and Sir Mario for hosting us here again. Sa pagtatapos kan PCCL South Luzon Championship, mythical 5-man sina number 14 Joshua Hamias as in jersey number 55 Ihabem Stephen Chibuzor kang Guangming College. Number 14 Lloyd Di Mawala as in jersey number 0 Adam Fernando kan Faith Colleges. As in kaibanan maigdi si jersey number 2 Rufino Sablaon kang NCF Tigers. Ini si Christine Reyes para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kad mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang sa may official Facebook fanpage GNN TV 48 Naga. Liwat, ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asing istoryang bida, An Bicolano. Ako po si Antoinette Eduardo, asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.